Yeah. Khayengane lukano lwengokho ne likhanga. Engokho yakonela liki lie likhanga yalula. Yalisakulula olinyo lieyika khupurukha. Liamanya niyo kakasie kamenyele, ne likhupa mundaa. Engokho yarera liki liayo lundi yakonela yalula. Abele binywinywi bikhasobekha elala ta, nenjusi yicha etile engokho yirekili. Ata paka chisang'i chindi chabelela, chili khukhola khuriena lulwibulo lwe chingokho lukhayela tawe. Ekhafu yamolola, eli abanga bali binywinywi bino binyala bianywa kamabele, andi nafukilila nabinunia. Lakini bona ese senyala khusakulula chingokho ta. Bona ese senyala nayeta binywinywi tawe. Khole ndiena binywinywi bino biakhula? Wanakhamuna karera bulo, ali khayempelesie lulwibulo lwengokho bulo, wakana binywinywi bino bibocha biosi bikhula. Khuulila ke bulo, likhanga liakobola, lilibona wandaase engokho kasakulile ese nakhula. Ese sendiyeta binywinywi bia wandaase. Ese senyala khusakula, ndabisakulila. Senyala nalekhula lwibulo lwengokho lwayela tawe. Chisang'i choosi chakarabisia likhanga mungo lundi. Chakiwelesia bulo. Ekhosakulile binywinywi bia wandaye wowo. Likhanga lialangana ne kakasie khwama mundaa, becha babocha bulo bwe chingokho. Bamalila binywinywi, ne mala kamakhanga lundi kekhupa mundaa kalekhawo binywinywi. Nyo binywinywi biene bieyika khwisakulila, bialoma bili khayofwa bene khwikhusie. Biachaka khumanya bili khanenyekhana biche mumasisie, bibiene bienjemo biakhulia. Bili yenyekhana biche paka mumatore musirinda biene bienje kamasibili. Sekhwamanyanga khuli binywinywi biene bikhekhusie tawe, lakini biene biesakulila paka biekhusia. Khane mupakarira mufubi ali ali mukhusia omubeyi, khane oli mukhusia ali anyuma. Mupakarira mufubi ali ali mukhusia omukorani, ali khayenjesa lulimi lwe khulia. Mupakarira mufubi kenyekhana biboko. Sikila salikho nde liosi liosi lie khuyeta omwana yuno tawe, nono niko kali khu mwana wo Mung'oma. Nali county yefwe ye Bung'oma. Geoffrey. Sokoto. Waloma sisa sianjingilamo. Sokoto mbakara mufubi omubeyi. Mala lundi sabechanga ne sisa tawe. Bechanga ne beteya, bali benya obwami. Oli khubapila chikura, ne lundi banja khukhwibila fwe bene. Betasa kimishahara, lundi ne banja khukhwibila kimiandu kiefwe nikio khuli nenakio. Sokoto, olomile khubufubi. Ese ndi khubufubi bwe Bung'oma, nge county. Khale abele yasangala, lelo yaniala busa nga buyenje bwe kumwiba kukofule. Khane ndi ata pan paper, lelo khwayikibilila, sekhulosiangakho tawe. Ne lundi ata mumiasi, sekhulimanya nelicha yime lundi tawe. Babana befwe bisomelo, khebasoma ne kamani. Lakini ata babene sebamanya kimilimo baliamia waena tawe. Chakhaba chitenda chana, lelo charama busa embakha. Ata chiofisi chana wakhachayo, lazima obe nomanyane. Bakhureba luli nende chinga, ne nani ukhurumira? Aya, aya. Bufubi. Endi lelo khucha busikari, omwana wo omutambi, mpaka bakusie kumukunda. Ne kaloba khuba nakhamanyikhane ta, ata kumukunda kumukusie omwene. Ndi lelo bayinda nende bandu bamanyikhane, nibo baandika abana befwe khuchikaunti, ne ata wakana abene sebasoma tawe. Bufubi. Nakela ndi khuba namba 1 mukilasi, khulindusiakho kumutambo nende bumanani. Nekhesoma naukana ndi kamasomo niko lufunguo lwe limenya. Khane lelo bachenja likofulo, chisendi nende khumanyikhana biaba master key. Sichekhesia, lundi sirera sisa lukali. Baruki nibo khwarobora, benabo lie neli sebayisindukhilakho tawe. Ne lundi nirebanga, nandi ebunge yino khane bakilama, yenyanga busa babeyi, babefwi bong'ene, lundi wabeya sa bulayi, weba bulayi, ne wola mubunge, ne bakhuwa ata busipika. Ngorwa ata khwinananga sina khupa chikura, mala okhabira abechanga kamanyikhane khale tawe. Ne lundi sembonakho yesi yesi mubakhangarani befwe bano omanyilekho maana e democracy tawe. Ne lundi abanga aliyo, atandi niye wa kwanza okhebangakho ekura tawe. Abanga aliyo, atandi mbakho omeni otamba etwaya tawe. Abanga aliyo, ata mulala yeng'ene, andi bamenywa bosi bakona ne kimiandu. Somureba mukhisa wa Kitui, wakifumbusia, ali mu UN, lakini basie basili khuba khumiliango nga watchman, bakenda ne chisimbo mu Nairobi, abana engo batamukha busa, lufumbi lwong'ene, chikasi chibula, mala basomile. Bufubi. Ebung'oma efula yamenya ekwa, lakini bilasi, chinyenyi ne bitungulu lazima khwamie chiring'anyi. Sikila baruki nibo khwarumayo, sebamanyile omulimi niye nanu tawe. MP, MCA akula chinyenyi mu supermarket, noloma oli omulimi, amanya nanu ni. Ata balimi be chikawa, be Kabuchai, nobareba oli chikawa chacha waena, bukhalukha bwakila basiula kimisala, ne lundi babene babyala chikawa ne balinywa kamachani. Aya, aya, bufubi. Nocha mumakangilo, basilikhi bamenya balila enjala, khungila basuta kamasafu. Ne serikali ibarekhirisia, eli kene ebafute, eyandike babandi. Ne eyi mumakangilo, balwale khebatibia bulamu. Aya, aya. Eyi MP namwe MCA namwe gavana, kekula ekiliniki, ne lundi abwene busa, kombakha emochari. Olafwa, anyola chisendi, olaona, anyola chisendi. Khwakhola khurie? Sokoto, oli bana beyakala chingoso, efwe bamenywa khwiyakala kumutambo ne bumanani. Chofurula enjanga omusiku wowo, omusiku wo Omuluya ali busa Omuluya. Omwana omufubi yuno wafula kabe ali mulela, khane kateteanga senjala. Omwana niye omulela. Omwana yuno rarawe ne mawe nga barura khusibala, bamulekhela emali. Mala sayi sino limenya liewe enje emali. Bali wenyakha amulele, kaba wekesa simali. Khane manya ndio yichanga anyuma. Ne witeye ese emanyile nandi seundisia ta, ata wakhecha ne lipanga, lirima ne chilomo chingali masika sebiyetakho ta, sikila khane eyite ebiranga. Ewe yicha owelesie manifesto iyo, okanie oriena babandu khurekeresia okundi? Khuno nomunwa nikabola na munwa wasiali kukula. Mala efwe nifwe basilu, efwe nifwe khubalaanga, ne bali musikhuri, ne bapishana khukhwiba, efwe nifwe khubaroboranga. Oli khukelawo ne khulila, manya ndio yichanga anyuma. Ese ndoma nandi babene beroboranga, sikila chikura bebanga. Wifwara oriena ekofi yo ne wicha obe abandu uli nibo bakhufwara? Ese nalwile, senenya omundu kambe elundi ta. Ese nabelele kimima mu bana lelo kionekhe. Babana ata esikuli sebali ne kimima tawe. Bali khubela babandu be bunwanwa busa nende bebandi be kamaturu kamabofu khusifuba. Bekhala mubunge babisia bali siboka esikulu sesikhoya sibewo tawe. Lelo babana baleka babalimu, ata likela bebanga. Khale yaba mwalimu nabira, basomi benyokha bema, bapa esaruti. Lelo ata nyo bapa chindani. Semanya khukhola khuriena khwalibareta Bungoma County nende Kenya emufu tawe. Masinde Muliro nende Wamalwa kijana nge bafwa, bakhulekhele ecounty yefwe khuba efubi. Omwana wabechanga busa omusangafu, lelo kakwa kumusango kwe chinjakho. Bibiama nibio Masinde nende Wamalwa bakhulekhelanga. Lelo byayikwa sa bye chisoni mu Kenya. Ata sekhumanya nanu omukhongo tawe, buli omundu khekefwara bukhongo. Lelo chingoso chira omufubi. Ata chisendi che bafubi ne baleme chosi khebeba. Semanya muparanga muriena ne mwiba chisendi che chiwheelchair tawe. Semanya munyolanga waena bunyindafu bwe khukhwiba chisendi che banamulekhwa ne bafubi tawe. Bilamo bino bikila ne mukwa ne kamatoka. Semanya omundu khwo khurobora, omenyenge Nairobi, notimila mundeke ne chisendi che balimi be kimiba khechitibilenje tawe. Semanya khemukanakana lala sina nke ne khemubona balimi be kimiba ne bekhala oli bafubi tawe. Sikila bona ata Nzoia khecha, bakikusisye. Sendikho nenya endome kamakali tawe, sikila munyala mwaloma muli Geoffrey nende Sokoto bali babana baberi. Kuka kwalala. Yaani omundu khwo khurobora, lakini wakhatimia emutoka khungila wabona kamaloso wisindukha tawe. Mwenyanga efwe bamenya khukhole khuriena? Khulekhe khupa ekura mwikhupile ita? Mwichanga emasika khulomanilayo, namwe khuwolelesia efamili itibisie. Mwiyulanga muriena kukhu ne kuka nende basoleli, ne bekopa chisendi, nenywe ne chisakanyakho mubalila sa Nairobi ne bakhasi benywe. Enywe khola nisio mwenya. Yingana kabisa, unana mpaka kamasolosi. Ata gavana ne seneta, mukhendekhelakho ta. Yingana kabisa, efwe khwenya bayingana ababo khubarume engo, bache bayinganile yeyo, balaelewana nyo khubakobosia. Efwe bapenisa khulilwacha kumulembe bila kumushahara, ne nibo berunga chisendi khuonaka kumulembe tawe. Sekanyalikhana. Mpaka khwireba, musalanga bandu bafwe, nyo muche masika mulomane. Lomana sa tu. Lakini mukhoya mwamanya muli Mbakara Mufubi ali mukhusia, khane sanyala ta, oli mukhusia ali anyuma. Munyala mwalomana sa tu, mwauka muli ninywe muliyo, muuka muli ninywe niyo khunyala khwawa chikura, khane niyo khulawa ali anyuma. Bung'ali, khukhupa sifwa khukali se khuyeta tawe. Onyala weteya, mala khane soli niwekho wicha khuruka tawe. Mbakara Mufubi ali mukhusia sakhuruka tawe. Nanu wamanya ali Nang'unda akhatekhe khu Morris, sikila kaba kachile wa Zakaria nga abele balakana bali babeyisiane, lakini kola yefula nekhekwa. Mala Zakaria kachelewa khwikulayo kumuliango. Nyo Morris yamubola ali icha wikame munju mwange, paka na sayi sino, efula enje ekhayesa ta. Lakini Nang'unda kebulila Morris babana sayi bachile 12. Ndanga oli Sokoto, the poet, nende omusani bali Geoffrey, Geoffrey Mulala.